Belaino Kharmashisha Mafrika Sepeka, Karai Kamio Killa under Ubinogor Bishi, Sanai Shaliromoi, Watwi Wamabai, Tongwan Nok Khungnwi, Habishingo Khulaikha, Wamabai Belakino, Wanazagai, Haste Hapani Tani, Chiwaso Sanka, Mohol Kublo Muktike, Karai Kamio Killa under Ubinogor, Amtani, Tukum Bororo. Yong gange seng khanamani thangnai 2 din rongwi je 21-22 tariko je Watwi wamani omo haikene nini nokbo kwakla hi seng khanamani inkhamo bahaike ba kwakha na bom hai got nango tekha nang je kwak fra fro kisa bom haike got tekha mo kisa sai khana rogradi angkhene hai wngnai sijaya ba horni 12ta samoyo si kutukata ke pungma ba ige ani hazuk masa busuk masa busala masa tongja jaw o baba yo nok si bezong la hi sajak jawoi nai nai mele kubu apro kwak ja ige apro elakani ama tama hasine leader phainai phike hathena kwak dorokho ige borok bono photo bui thang paila borok thang pai dorong ka ba bare o ke si tabo amne sanu phaijak Oke, mana koi ile dera baili ya na borok le. Dera jai ke ani sini mung kaisa maro nai. Angke ne sai maro wa koroyo tongja jawo ani bu mung safa. Hai ni jama ke safa. Robi jai jama tia. Ke ani bu ke ne athrobula ni. Hasu sok phaija mani. Aro ani atio ta tongu tabok pasa yang tongoi omo ro konno sing tongo gena mama ne bumung pok tong tong tang pat Gen rong ni tak ni sajla sajik rogle mapsuk tong sajla masa hazuk masa busuk masa acha engge sajla ni boke toma khai tong tabok sajla mungsa khajiya ka labar phangnai phangta ralai jak dong ka kai lai jak no engge tabok omono tak ni thani bole ni oro jaga tak chini sarkar no ba chini government je present tongnai bono nang toma koimung nareknai baba angba sarung jaya toma hasine je sarkar srok ama buma bu phangnai rok ba borok nirok ama toma hasine nirok sangbadik hisabe nirok naiphainai rok nirok no khai roja jasidi hi ang sangja jaw ta engke tabuk nini oro omo gangke je tak nok nini uklongo tongmani omo gangke nini just norok tongmani nok de na omo ke bom hai kaibsuk nok kwa khana nini omo ke ani paka nok khungnwi tongjamani getai omo kasa wak tongjamani ani ke khungthang bisingo tabo apatot khungnwi kuluk paile ha amne nok tongle omo gangke mane half wall tongmani tana half wall tongmani omo ke pura kuluk paile ha engke te kaisa angkangke omo tabok je katal tangmani omo kaisa tongruk jak hotana omo ke bising rogo mane kwak jak rode tong omo sade omo sane asa kore bisingo kono kele kwak liya na omo le kule kwa ya ka pa na asa kore te hi ha ke si omo solai tonga ba nile omo sane asa kore engke nini boyos rokle busuk rok nai ha yo ani boyas gana 66 bosor acha ke chini Killa ardi block by khobjak na lukorok naibedi hingkangke naidi busuk joratui bom haike kwakha oro jaga kaisa ya teibo sakao area kotoma rongwi kwakjak ang just oro je affected families nok bono kaisa just norokno sagui phunugui tongo teibo sakao tongo area kotoma ke je rongwi kwakmani omang tei srapsa tongoi norokno sagui phunugnai kisi sani yagolo naidi belai kwak pro busuk joratui jeng jalangkhana omo norokno sai manai lukorok naidi